Apo lah padok dia tu? Dak mungkin parabot ko dilanjut ni ko doh. Patang ado nyuruah nyo manggaleh pempek. Dak mungkin raso yo. Ya lah, galeh pempek se lah den lah ya. Telepon toke pempek. Halo, Mang Cek. Ah, itu Mang ah. Ambo jadi manggaleh pempek nampak Mang Cek. Dak iyo parabot ko lai doh. Dak ado urang masang parabot lai doh. Iyolah, japik, di ma japik gerobak? Oh, rumah Mang Cek japik gerobak. Ah, iyolah, iyolah, iyolah. Ambo pai ka situ ah, ambo langsuang manggaleh sari kini langsuang lai. Yo, Mang Cek, yo, assalamualaikum. Eh, Badia. Eh, Mang Cek. Duduak, Mang Cek. Kurang susah aja kau. Duduak lah. Banyaknyo pun rokok kau ya. Rokok paragiah urang. Ah, apo, Mang Cek? Aku ikut pelatihan. Pelatihan apo tu? Iya, mau jadi teknisi handphone. Latihan pun kayak militer, aduh. Eh. Payah iduik ini nak, Mang Cek. Berat emang. Parabot wak tutuik lai. Hah? Wak tutuik parabot lai. Tak mungkin raso lai tu. Dak ado urang ambek lamari tu. Tutup juga kau jadinya ya? Iyo. Ya udahlah. Terus, planning kau? Mau jualan, Mang Cek. Jualan. Kau nggak minjam modal kan sama aku? Ih. Ado modal, Mang Cek, ado. Tenanglah, Mang Cek. Iyalah. Mendukungnya aku tuh. Ka jualan pempek di komplek tu rencana lah. Jualan pempek kan? Bagus galak, Mang Cek. Nggak. Jadi tukang perabot gagal. Aduh. Baa ka indak deh, Mang Cek. Awak tukang perabot yang masuak servis gitar, ma tahu awak. Udahlah. Nggak apa-apa lah dia. Tunggu dulu, Mang Cek, telepon lah. Aduh, orang kampung pula nelpon dia, Mang Cek. Gua pasti mau minjam duit nih, Mang Cek. Angkat aja lah, nak. Angkatlah itu. Halo, Assalamualaikum, Zi. Hah? Oh. Iyo, nyo ndak baa doh, ndak baa doh, Zi. Sadang di kantua kini, Zi. Sadang meeting bana kini, Zi. Sadang meeting, yo. Sadang meeting di kantua. Sibuk kini, Zi. Iyo, investor ado tibo, investor dari Japang sorang. Ah, sudah tu beko ka yang manyusul dari Turki ado lo sorang lai. Biasolah, kalau servis apo ko, kantua-kantua apo ko kan, tekstil ko awak harus model ko, Zi. Harus banyak, banyak apo, wak, relasi, wak. Ayo, ndak baa doh, Zi, ndak baa doh, Zi. Yolah, yolah. Ayo, suruah jo telepon ambo beko tibo di Padang, Zi. Di Padang ko urang tahu sado jo ambo mah. Ambo ndak tahu jo urang tu. Ah, Assalamualaikum. Gimana mau sukses? Baru mau mulai aja udah bohong dia. Udahlah dia, aku jalan dulu ya. Mana, Mang Cek? Ah, aku antar dulu perlengkapan ini. Udah jadi. Kayak tentaranya pun. Dah, sukses kau ya. Jual pempek kau. Oke? Hati-hati, Mang Cek. Ya. Kalau jatuh tagak sorang deh. Ngajar yang pun. Eh, Mang Ucok, Mang Ucok. Eh, urang kampuang lah ka tibo lo ah. Lah ka manyusah se duit tibo di Padang mah. Ah, leh, dikecek lo susah iduik di kampuang, di Padang. Ko urang kampuang galak lo beko.